Hhayi, yathi le ndzaba yalo make sengoba sengibinzile ngiyayinoma ngathi ngidle amathambo engcondo, hhayi mani ayingehli mani. Lo maka ngitshela ukuthi makwaSiponono unebantwana labanye labangu-seven futhi lengingabadi mina ngoba phela la bantwana shuthi makathi yena kuna-seven ufuna ahambe asale na-two shuthi la bantu labo yini imfica nayini phela impela. Hayi na nathi ngiva ngiyashiselana sengivele nje ngimbambela kumahlalekhikhini ngeke phela ngeke ngifihlela njani lo mfati. Hey makwaSiponono kunjani lapho-ke? Ngiyaphila sithando sami njani? Hawu nathi siyancenga makwakhe kude lokubi lokunganani nje naloku moya wami sophasi nje eyawadi. Kwentekeni baby? Akusuye yini phela lo make lo nalo make lo lo ngathi ngumxhosa lo ema-hips akhe lo ma kwamanye amastandi lo uthanda kufika lana nje banemleta bathi awendlulisa. Hey wasinemba wasinemba lana wasithatha wasibhekisa lena wasikhumula wasigcokisa yonke into. Phela ngiyamati uyahlupha uthi sekwenteke yini? Eyi uyaphapha phela lo mastandi lo. Uyasho lana bathi nini lana nento engathi yini yini le baby shower lana nibhizi niselana ngemanti nihlaphatise emanti la. Bhili emanti tikweleti ngase tikhama mastandi nyalo uyapoka lo muntu la emnyango. Eh baby, ncesi mara ukhonela kumhandlisha ngoba phela kufuneka umphendule kakhulu uya. Ngimhandlisha ini ini makwaSiponono ngoba lo msobhizi uyangipotopotota uyangipotota uthi ubowudla ngibowudla phela ngithi mina ngiyamtshela ngithi nkosi yami yenkosi lo muntu ushele emabhanisi lamathathu lo wathi ngicetulele nabo abantwana naba laba lababili phela ngibathi oh yenkosi ya asesiphume lapho nkosi asesiphume Sebhebe usakhuluma ngebantwana ukhonile nivele kumunyisa lo lo umnika le demu yakhe la ngoba udlela futhi phela naye. Ngimnikile le demu kuse ngase sengiyaphuma. Hayi ngisengaka ngisengakamshintshi umakoti bese bengisesekhona ngilibele nje umakoti. But la demu vele ngimniketile manje lokhu lokunye lokhu lokwakho lokhu uyakubona lokhu kuyamdlela mani. Ungathi lo loku emfaneni wami phela. Hawu ushelele lwimi phela makoti. Vele makoti ushelele lwimi lapho mkami. Oh asoyibambe mkami la kahle ayikho lapho. Awungitshele emakwasipolunu kahle kahle wena ungubani wena mkami ngitshele kahle ngoba phela uzangikwati mina. Makwasiponono wena yini ongifihlela yona? Ngeke ngeke phela ngeke makoti uthi kude wena ngeke wakwati ukuthi kude. Hawu baby ufuna kuthini? Soveni. Cala nje le ndlu lana kanti kwabani la kurenta abani lana ngoba mina mangile le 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 elo egwayini letulu emkhithini ngisendata imali ngisendele ukuthi uyarenta. Kanti renta abani la ngoba kuthiwa lana kuselawini. Hawu baby, kurenta wena phela lana kuhlale kutawena lana bekumele ukuthi kuze kufike wena ngoba phela besengaka phela wafika. Benta njani labanye-ke makoti bona bathenga kudla kwala endlini ngoba phela wathi baningi kuyashintshwana lana nami bethiwa sengisesibalweni ngiyigruphu angathi ngwesingaphi mina kulo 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 five lobaliwe noma ngwesibili lephasi kusukela ephasi. Futhi wena baby uthi awuthemba abantu longabadi bomakhelwane bomastandi Ungangijubeli makoti, ungangijubeli siyakhona lapho, ungangijubeli. Ngithe ngitshele kahle wena ungubani wena usangikwati phela mina ngitshela kona wena kusiko. Ngicela mane-ke sikhulume uma ngifika lapho ngilungise isandla sami ngoba mina ngikhona ngi-understand ukuthi ufuna kuthini. Makoti, wathi le ndzaba angikhona lokuthi ngize ngikushayele kahle kahle ngibo ngathi ngakubuta nyalo else ungitshele iqiniso vele ungikhanze ngingekho nje. Ngishiyela le nto eh bangaba abantu abakho emakwasiponono sebabonke nje bonke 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 ungasafihli lutho sekulate nyalo sekulate ungafihli kude le kuyakwathi konke khuluma iqiniso kunjani awukhona ukwentani Bengibona ukuthi wena bengisaba ukukutshela. usaba ukungitshela sebangitshelile ke makoti sebangitshelile angathi ngento enjani noma likhiya utawucanza la emva ulungisa nabani nayini awuphinde uphinde emakwasibonelo bangaphi angeva makoti angeva khona ngiphazamisile ngaphi nayini fica wo utheke lo make wakutshela phambilini ukuthi lo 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 7 ufuna uhambe ekhaya sebaningi labantwana badlala etebhisini tebantu lana bathoya lana bathoyela ema-toilet seat kuvulwe emanti phinde nawe utawenta ema-baby shower ngoba kuthiwa vele bona labangani bakho la nihlazise emanti. Mina le reason ngasaba ukutshela baby ukuthi nami kwanami angikho sure ngalala abanye bantwana ngathi lo Hey kuyadlalwa la. Uthini makoti awukosho ukuthi labanye abantwana kani ngibani lo ngibani lokhulelwako la kubabe nemfati. Uthi wena utisho ukuthi lona lo lo 7 bantwana bakho yini kepha abantu bakhulelwa nguwe. Ngicela sikhulume. Sikhuluma ini awukhulume awuvakali kahle ukuthi kanjani awukhona awukhona ukwenta njani angiva kahle mina. Ngicela sikhulume ngibuye emsebenzini baby ngiyacela nyalo nangumlungu uyafika nyalo. Ngicela ungimele ungilindze ungahambi sithandwa sami sizokhuluma. Hurry up slowly makoti akube njalo ke makoti ngikugadzile. Ngiyakuthanda baby. Hurry up slowly. Hayi ngiyakuva lokusho makoti awuvela la. Shayisa la maphuma emsebenzini. Okay baby ngiyavela ngiyaleta. Okay makoti. Hi mfati.